sans mort et sans terre, et nous respirons du pain d'essence et de la fumée, d'échappements, de camions, et nous sommes l'air qui respire l'air dans la narine des bêtes, et nous sommes les pères de nos pères, et nous sommes les mères de nos mères, et nous sommes le pain qui partage le pain dans l'étoile et le trou noir, et nous sommes des vieillards, plus vieux que la vieillesse qui vous vieillit la tête, et nous sommes des fleurs vertes au crâne rasé sur les grillages des frontières, et nous sommes le sang qui boit le sang, et la barque qui invente l'île au centre de la mer infante, et nous avons créé Dieu et les singes, et le cimetière de Dieu, et le cimetière des singes, et nous sommes le lit qui réveille le sommeil, car les rêves sont debout, et nous avons le droit de mourir en pleine vie, sans Dieu, sans homme et sans singe. Et nous savons que le soleil est noir, et nous cherchons l'or à plat ventre dans les mines, et nous trions le charbon avec des pelles de mer et des poubelles, et nous respirons de la colle, et nous respirons du ciment, et l'on nous découpe la peau pour qu'on trahisse nos frères cachés sous des masques, et nous sommes morts avant d'avoir vendu leur langue, et nous sommes morts avant d'avoir dessiné leur cadastre, et nous sommes sans lèvres et sans dents pour défigurer le silence, et l'on nous découpe le visage à coups de glace pour que nous ressemblions à la mort, et nous portons notre mort à bout de bras comme une tête ou une pomme, et nous savons le nom d'une maison incréée qui court plus vite que nos courses, et nous cachons les fleurs qui choisissent les tombes, et nous plantons des miroirs qui répètent les livres et qui les trouvent au centre de leur titre, et nous téléphonons au hasard des prières qui ne prient pas dans les téléphones oubliés du monde, et nous cassons les abris de verre dans les cités qui attendent les métaphores et les motos, et nous sculptons dans l'exil tous les visages du vide, et nous serrons un infini dans la main gauche et une éternité dans la main droite, et nous naissons sous le viol d'un taureau et d'un homme, et nous avançons sans nous voir, et nous sommes le serment et l'étoile, et l'on nous vend dans les orphelinats les yeux pleins de seringues et de sida, et l'on place des lunes écartées entre nos jambes, et nous sommes le vide qui s'échappe du plein en devenant visible, et nous pouvons voir dans la nuit sans additionner les jours ou les lumières, car le jour que nous voyons n'appartient pas au jour, et nous construisons le vent avec du roseau et des cordes, et l'on nous fait marcher devant avec des chiens de laisse, parce que nous sommes plus légers que des chars de combat, et nous mourrons avec un passeport pour les nuages, et nous avons des baisers immobiles et des paroles qui font reculer les mots, et nous berçons des poupées à fragmentation dans les herbes, et nous sommes le 0, et nous sommes le 1, et nous sommes le 3, et nous sommes l'habitude nouvelle du rire, et nous inventons l'extrémité des centres, et nous tenons des jouets à répétition, braqués sur le monde, et nous élevons des rats qui nous remplacent pour suivre les joueurs de guitare et de fusil, et nous avons des souvenirs dans le futur qui travaillent les étoiles, puis qui les font exploser dans la nuit, et l'on déporte nos yeux dans tous les vélodromes de l'hiver, et dans un jardin de Gethsémani,
On nous met des masques sous les bombes, et nous ne voulons pas qu'on nous dise vous, car nous sommes seuls, parmi eux et parmi elles, et parmi nous, et parmi vous, et nous savons que le rêve est un travail du bas, et que le jeu est un travail du haut, et nous n'avons plus de nom, et nous n'avons plus de sexe, et nous connaissons l'oiseau qui n'a qu'une aile, et qui vole plus loin que le vol, et nous sommes la table où ôte le pain et le vin, et nous sommes les mères de nos mères, et nous portons notre mort à bout de bras, comme une tête ou une paume, et on cherche encore, parmi nous, le premier-né, dans chaque chambre, pour le tuer. La poésie n'est pas une solution. Aucune solution n'est une poésie. Une pierre n'est pas un phénomène optique. Aucun phénomène optique n'est une pierre. Une chaise n'est pas un homme assis. Aucun homme assis n'est une chaise. Ce cerisier n'est pas un arbre. Aucun arbre n'est un cerisier. La neige n'est pas une lumière. Aucune lumière n'est une neige. La poésie n'est pas une solution. Aucune solution n'est une poésie. Les défaites de la poésie d'aujourd'hui ne démontrent rien, si ce n'est que nous sommes trop peu dans la lutte contre la poésie qui dégouline de ses résidences. De ceux qui nous regardent en spectateurs, nous attendrons qu'au moins ils aient honte. Là où règne la poésie, il n'est de recours qu'à la poésie. Là où se trouvent les poètes, seuls les poètes peuvent porter secours. Lorsqu'un poète assiste sans ronger à un crime contre la poésie vraiment meurt. La poésie n'est que la façon de remettre la poésie sur ses pieds. Puisque la poésie vote contre la poésie, il faut dissoudre la poésie sans remords. La poésie comme le peuple n'existe pas. Seul le poème existe contre la poésie. Seul l'autre existe contre le goût de certains vers mis en commun. Vous avez fini par me dégoûter de la poésie, parce qu'elle ressemble à la poésie. Ma poésie fait la guerre, la poésie. Celui qui combat la poésie peut perdre la poésie, mais celui qui ne la combat pas l'a déjà perdue. Il n'est pas important de mourir dans un poème, car c'est une chose habituelle. Il est important d'en sortir vivant pour raconter seulement ce qu'il nous dit. Qu'adviendra-t-il du poème lorsque la langue aura disparu? On dit qu'un poème balayant tout, qu'il est violent, mais qu'on ne dit rien de la violence de la langue politique qui l'empêche de s'écrire, comme un fleuve en crue avec ses berges. Pourquoi aimerait-on le poème d'où l'on arrache tous les jours en vers? Le vrai poème crie à mort la poésie. Dialogue avec Bertolt Brecht. Et d'ailleurs, même si l'on admet que jeter de l'eau sur le feu est un crime contre le feu, et qu'un torrent qui déborde est aussi coupable qu'un fleuve qui envahit la mer, et même qu'une goutte d'eau est aussi coupable qu'une inondation, même si l'on admet que tout cela est vrai, reste que l'on ne peut jamais savoir ce qui est arrivé exactement et que ceci n'est pas un échec ni une erreur du système de l'eau contre le feu. Car la recherche de la vérité n'est tout simplement pas le but de l'eau contre le feu, même si la goutte fait boire une abeille à côté du feu. Quand le poème ne peut plus même sauver la mort,
c'est le temps des assassins. La mort est morte. On ne la retrouve plus, même dans les tombes renversées des bistrots. Certains se dévouent pour la chercher en mourant 2 fois et confondent cet effort avec la résurrection. Le café est mort. La table est morte. Le pain est mort. La télé filme des morts, applaudissant d'autres morts qui courent derrière des ballons. On le sait, les morts votent pour les morts. Quand la mort a trop mal à la mort, il faut la consoler en lui donnant un sucre noir comme pour un chien. On aboie. En vivant, on ne fait que retrouver des morts qui ne nous attendent plus. Et c'est cela qu'on appelle la mort. Les tombes sont des berceaux construites par des bébés en ciment. Notre seule façon de naître et de tuer, c'est le temps des assassins. L'unique vertu de l'homme est qu'il sait qu'un sac ne reste pas debout s'il est vide. Quand je parle de tes poèmes à un imbécile, c'est comme si je pissais face au vent en voulant que le vent change de direction. Les imbéciles sont vraiment nombreux sur Terre, sûrement plus nombreux que les hommes que tu écris. Un imbécile ne porte pas de montre, mais décide de l'heure quand on parle de toi. Un imbécile peut diviser par 0 ton espérance. Un imbécile peut faire pleurer les oignons quand il parle de son suicide en affirmant qu'on l'assassine. Un imbécile feint d'ignorer la vérité en truquant une photo de la poésie. Pour un imbécile, 1000 exemples ne servent à rien et un seul mensonge prouve tout. Un imbécile peut dire qu'un monstre recrute des milliers d'anges dans son armée. Un imbécile peut déclarer que ce texte n'est pas un poème. Quand la tartine d'un poète tombe, l'imbécile croit que la confiture change de côté quelque part dans un autre poème ou dans le monde. Quand le monde tombe, l'imbécile ne le sait pas. Nous avons un drapeau qu'on voit et un drapeau qu'on ne voit pas. Nous avons le drapeau sans drapeau de tous les drapeaux. Nous avons un drapeau comme un mouchoir pour vomir notre sang et notre peau. Nous avons un drapeau qui cache un squelette effondré dans ses propres os. Nous avons un drapeau qui déshabille tous les drapeaux. Notre drapeau est un soulier. Notre drapeau est un morceau de pied. Nous avons un drapeau, un morceau de drap, un morceau de peau. Nous avons un drapeau, nous avons une main, nous avons une peau. Nous avons un drapeau fait avec un œil et un oiseau. Nous avons un drapeau sans drapeau. Nous avons un drapeau qui n'aime pas les drapeaux. Nous avons un drapeau en feu qui brûle tous les drapeaux. Nous avons un morceau de bois. Nous avons un morceau de peau. Nous avons un drapeau sans drapeau au milieu d'un million de drapeaux. Nous avons un drapeau sans drapeau parmi un seul drapeau. Nous n'avons pas de drapeau. Nous avons un drapeau sans drapeau dans notre propre drapeau. Si on te demande pourquoi tu écrases des tomates en disant tes poèmes, réponds ainsi à celui qui te pose la question. Que la poésie est toujours le milieu d'une preuve. Que la poésie est un mouvement qui part de l'infini des choses pour recommencer l'infini de leur nom. Que la poésie cherche un anniversaire qui vient de l'avenir. Que si la poésie dialogue avec la poésie, elle cesse d'être poésie. Que si la poésie est un sacrifice entre le mot et la chose qu'elle désigne, que la poésie s'arrête où commence le théâtre des choses et s'inaugure dans l'assassinat de son public. Que la haine de la poésie est une chair qui ne s'aime plus de son amour. Que tout poème est un nœud dans les limites. Que la poésie est faite pour diviser les livres. Que changer de langue peut changer le monde dans un passage de l'inconnu.
que les oreilles tuent comme les bouches et les yeux, que lorsqu'on mange une tomate, on mange aussi un mot indien nawak, que Ritomate est le nom d'une montagne de soleil sur une barricade des étoiles, que nous écrasons une tomate pour envoyer du sang à la révolte des Indiens du Chiapas qui traversent tout l'univers, que les pierres parlent de nous, que nous avons des couteaux plantés sur nos visages, que les silences nous écoutent, que tu arrives parfois comme l'oiseau avec un morceau de ciel, que les logiques du poème peuvent examiner la vérité et la fausseté des propositions dans leur rapport en relation avec les faits nécessaires, possibles ou contingents, que le poème est un principe de permission de deux actions contraires, que l'accomplissement d'un poème interdit oblige à n'importe quel poème, que le silence construit des murs de pierre, que le silence arrive avec un oiseau, que quand je réveille des poèmes en pleine nuit avec la lumière des néons, je te vois dans mon éblouissement, que la poésie opère les transfusions sanguines qu'elle peut entre les hommes et leurs mots, que nous communions son rouge dans les balançoires du son, que dans un marché de San Cristobal, une vieille Maya vendait au mois de mai quelques poignées de tomates. Sur le sol, elle avait disposé ces tomates en 3 pyramides, comme 3 incendies. Que je voulus lui acheter toutes ces tomates pour préparer un repas de poésie dans l'inconnu. Que la vieille indienne me regarda, étonnée, et refusa de me vendre ce que je lui demandais. Que ces tomates étaient destinées à être vendues toute la journée, et non de suite à un seul client de l'aube. Que si elle vendait tout immédiatement, elle ne pouvait plus rien faire de sa journée jusqu'au soir, sans tomates au milieu du marché. Que la vieille indienne me vendit uniquement la quantité qu'elle avait décidé de m'impartir. Que le commerce de nos poèmes ressemble à un trottoir indien de San Cristobal, le lendemain d'une résurrection de la liberté. Que Pier Paolo Pasolini, avant d'être assassiné, avait mangé la veille avec son ami au restaurant romain de la tomate. Que son menu a été connu de la police qui analysa son vomi. Que le sang de Pier Paolo Pasolini coule encore sous un pont au milieu du couteau du tueur. Que son poème est une chemise déshabillée pour ne pas aller nu. Que le Christ de ses poubelles visite le Paris du présent qui fonde notre espérance désespérée. Que son évangile nous dit que s'il y a crise de la poésie, c'est parce que la crise est une poésie, que notre drapeau est une tomate écrasée à l'infini, dans l'infini des poèmes. Il y a ceux qui connaissent le sens et ceux qui ignorent le sens. Il y a ceux qui, sans connaître, cachent le sens. Il y a ceux qui parlent que d'un seul côté du sens. Partager le pomme. Ceux qui savent l'ouvrent à l'envers dans le sens où elle roule. Ainsi, ils voient une étoile, car la pomme descend de l'étoile, comme le chien ou la cerise, ou comme l'or. Pour trouver l'infini d'une pomme, il faut un couteau et un œil. Je sais qu'au fond de l'infini de ma main, il y a une étoile que je n'ai pas encore trouvée. Une étoile comme 2 lettres, une étoile mûre, une étoile d'angle arrêté. Mais dans quel sens couper la main qui coupe la pomme et avec quel chiffre? Dans quel sens couper l'ombre de ce chiffre? Et avec quel couteau? Et avec quel œil? Il y a ceux qui connaissent le sens et ceux qui ignorent le sens. Il y a ceux qui, sans connaître, cachent le sens. Il y a ceux qui parlent que d'un seul côté du sens. Tout système fini est incomplet, dit le théorème de Gödel. On ne peut décider de la vérité qu'en ajoutant des atomes extérieurs au système fini que nous concevons. La logique est comme un cercle et qui ne définit pas le trou qui s'ouvre à l'intérieur d'elle. L'incomplétude est cet espace où mon amour t'aime et où le tien me voit dans son baiser. La logique est comme un cercle
qui ne définit pas le trou qui s'ouvre à l'intérieur d'elle. La balançoire de l'infini, os dans l'œil, soif d'une carte attachée par les cheveux à la lampe d'une géographie morte, chien qui téléphone à un autre chien, le suicide du vent dans la mer, l'incomplétude et cet espace où mon amour t'aime et où le tien me voit dans son baiser. Aucune raison ne peut accéder à la vérité absolue, dit Gödel. Nous parions dans l'incomplétude une seule carte extraite de son jeu qui n'a ni nombre, ni couleur, ni figure, ni main pour la tenir. Nous sommes des joueurs autour de cette table en cercle où le jeu joue contre nous son propre trou. Parfois nous laissons tomber une carte dans le trou, parfois nous remontons une carte de ce trou. Nous ne passons dans le trou qu'à la condition de devenir nous-mêmes un trou. On ne peut décider de la vérité qu'en ajoutant des actions extérieures à notre système, même s'il est fini. Il faut s'exercer à être un trou pour aspirer le cercle fini qui tourne autour de ce trou. Je voudrais parler d'un couloir que j'ai détruit entre la chambre et la cuisine. Mais je ne sais si j'ai détruit le couloir ou les deux pièces, ou même la destruction de ces murs. Maintenant, la chambre se mélange avec la table et le lit. Ainsi, il me semble que j'ai agrandi le temps, leurs deux temps. Depuis, nous avons deux fenêtres qui nous écartent et nous réunissent. À midi, pour le repas, je fais cuire la lumière sur le lit. L'idéal d'une carte du monde est d'être sans le monde. Tout idéal d'une carte est d'être le contour d'une terre qui n'existe pas. L'idéal d'une étoile dans le ciel est d'être sans la nuit. Tout idéal d'une étoile est d'être la lumière au centre de la lumière. L'idéal d'un bâton dans le feu est d'être sans la main qui le tient. Tout idéal d'un bâton est d'être la main qui le brûle. L'idéal d'une aile est d'être sans oiseau. Tout idéal d'une aile est d'être le ciel qu'elle vole. L'idéal d'un soulier sur le chemin est d'être sans le chemin. Tout idéal d'un soulier est d'être le ciel qui ne chausse pas. L'idéal d'une carte du monde est d'être sans le monde. Tout idéal d'une carte est d'être le contour d'une terre qui n'existe pas. Lorsqu'un homme se plaint que son cerisier est sans cerise, le voleur se défend en trois points. Premièrement, je n'ai jamais vu de cerisier. Deuxièmement, le cerisier était déjà sans cerise. Troisièmement, j'ai laissé toutes les cerises sur le cerisier. Lorsqu'un inconnu se plaint à un partisan de lui cacher son drapeau dans la montagne, le partisan se défend en trois points. Premièrement, je n'ai jamais vu la montagne. Deuxièmement, la montagne était sans drapeau. Troisièmement, j'ai laissé tous les drapeaux sur la montagne. Lorsque le photographe se plaint au marcheur de n'avoir pu photographier le sentier, le marcheur se défend en trois points. Premièrement, je n'ai jamais vu le sentier. Deuxièmement, la montagne était sans sentier. Troisièmement, j'ai laissé tous les sentiers dans la montagne. Lorsque le maître se plaint du disciple, qui ne répond pas à sa question, le disciple se défend en trois points. Premièrement, je n'ai pas entendu la question. Deuxièmement, la question était sans réponse. Troisièmement, j'ai laissé toutes les réponses dans la question. Lorsque l'aigle se plaint que la terre ne lui rende pas son ombre, la terre se défend en trois points. Premièrement, je n'ai jamais vu d'ombre. Deuxièmement, la lumière était sans ombre. Troisièmement, j'ai laissé toutes les ombres dans la lumière de l'ombre. J'ai retourné la table pour voir si un enfant ne s'y cachait pas. J'ai trouvé l'odeur du pain, car un boulanger avait pétri sa mort avec le blé. Chercher un enfant dans sa propre cheminée, dans le puits, dans un trou du jardin. Maintenant que je lis son nom sur la tombe, je ne sais s'il faut que je regarde devant ou derrière moi. Seul un chien est tranquille, comme le soleil, il se couche sur la dalle grise à E3,
l'enfant, le soleil et le chien, ils font de l'éternité comme d'autres feraient du pain, comme moi du bien, inlassablement, de rien. Alors, je commence à savoir ce que je ne sais pas avec ce que je ne sais pas. Ma bouche n'existe pas. Le pain n'existe pas. La table n'existe pas. L'air n'existe pas. J'invente un outil absent pour des travaux inconnus. Le travail du pain qui existe dans la bouche qui existe. Moi-même, je suis vivant. Puis je pense que je suis vivant. Si j'ai un bâillon sous la bouche, comment veux-tu que je parle pour dire que j'ai justement un bâillon sous la bouche? Et si maintenant on m'enlève le bâillon, et que je dis qu'hier j'avais un bâillon, on m'accuse de mentir puisque je n'ai plus de bâillon. Si je n'ai pas de ficelle pour retenir mon pantalon, et que je tiens une de mes chaussures à la main, comment veux-tu que je retienne mon pantalon en attachant? Dans cette situation, quand je mets ma chaussure, mon pantalon tombe sur mes chevilles et je suis humilié. De même, si je veux attacher en même temps la ficelle qui me sert de ceinture, le soulier tombe de ma main et je me mets à boiter. Alors on se moque de moi, car je marche comme l'homme ivre. Comment maintenant veux-tu que je parle alors qu'entre mes mains, qu'entre mes dents, je serre une corde attachée à la branche de l'arbre qui m'empêche de tomber de la vie? Si je parle, je suis obligé de tomber, puisque pour parler, il faut que j'ouvre la bouche qui tient cette corde, qui m'empêche justement de tomber. Ainsi, pour parler, il faut toujours que je tombe au fond de l'abîme, et comme j'ai lâché la corde, je ne puis remonter. Dans un pays où l'on dresse une statue pour la liberté, seuls les statues sont libres. Dans un pays où Dieu est crucifié, seule la torture est libre. Dans un pays qui ne parle plus la langue de sa terre, seuls les dictionnaires sont libres. Dans un pays où l'on fait des images pour remplacer le feu, seule la télévision est libre. Dans un pays où le pétrole recouvre les oiseaux de mer, seuls les désinfectants sont libres. Dans un pays où l'on photographie les derniers arbres, seul le souvenir est libre. Dans un pays où l'on hésite entre les enfants et les chiens, seuls les colliers sont libres. Dans un pays où l'on place l'honneur en légion, seules les armées sont libres. Dans un pays où l'on jette des pierres sur l'amour, seules les pierres sont libres. Dans un pays où l'on met des masques sur le visage des femmes, seuls les masques sont libres. Dans un pays où la pensée est mise en sondage, seuls les pourcentages sont libres. Dans un pays où l'on range les peuples dans un musée de l'homme, seuls les musées sont libres.
Dans un pays où l'on rassemble 100 000 enfants dans un stade, seul le stade est libre. Dans un pays où l'on dresse encore des palais pour la justice, seul le mensonge est libre. Dans un pays où les poètes sont enfermés dans les prisons, seules les prisons sont libres. Ceci n'est pas un poème, ce sont les îles qui inventent la mer. Le poids d'une éponge croît en proportion avec le nombre de gouttes d'eau qu'elle absorbe. Mais aucune éponge ne peut absorber toute l'eau du monde. Quand une éponge est saturée, personne ne peut prévoir le comportement de l'eau qu'elle n'absorbe plus, ni le comportement du monde. Il faudrait imaginer pourtant une éponge qui absorberait toute l'eau du monde. Nous la mettrions à la place de notre mouchoir, dans la poche du cœur. Nous serions entièrement un mot. Nous serions le sel. Nous serions tous les fleuves du monde qui se jettent dans la soif du ciel. Une éponge se comporte comme une valise pure qui contiendrait tous nos chemins. Chaque fois que nous achetons une valise, nous croyons toujours qu'elle va diminuer le poids des affaires que nous y rangeons dedans. Une valise idéale consiste à diminuer le poids de ce que nous transportons jusqu'à ne peser que son poids de valise, ou à devenir plus légère que ce qu'elle était au départ, jusqu'à ne plus exister. Dans une éponge idéale, on peut ranger toute la mer, un robinet mal fermé, le chiffon entièrement noir de la nuit, une lampe à souder entre une montagne et une fleur. Dans une valise idéale, on peut ranger tout l'univers, la troupe engloutit les étoiles, une seule fourmi, un seul amour. Dans un poème, on peut ranger tout l'avenir qu'on voudrait faire exister.